Umugambi usa n'uwatanguye kuko ivyigwa vyaraheze, ivyigwa vyaraheze. Ubu uwo twita umuhanuzi mu by'ubuhinga, ingénieur conseil, twagiye kumushyiraho, duca dusohora bimwe bita mu gifaransa ama DAO, ama appel d'offre, kugira ngo amashirahamwe ni mpuzamakungu n'ayisi yose, mugana ntibisigura ko nayo mu Burundi adashobora kuza. Amashirahamwe azoba ari tuzotuma ko bashobora kubikora, baba Abarundi cyangwa abanyamahanga, kuko ni umugambi ukomeye cyane. Rero tubatuma ko muri ino minsi kugira baze bahiganwe. Umugambi rero waratanguye kuko n'uburyo bwarabonetse n'amafaranga yari asigaye. Mwarabonye yuko ejo mwakurikiranye umushikiranganji mu byo ajejwe harimwo ikigega ca leta, yasinyaniye amasezerano n'userukira banki y'isi yose, amafaranga ashika imiliyoni 50 z'amadolari zizoba zigenewe guhereza amatara abo navuze yo muri Bujumbura Rural. Urumva umugambi waramaze gutangura, amafaranga yarahari, kuko n'umugwi, équipe ijeje kuwukora muri Regideso, waramaze kujaho, bari kubikorwa. Umugambi waratanguye, abene igihugu bagiye kuronka amatara adacika. Nkuko mwabonye rirya tangazo, nta kiringo twatanze, mugabo twabwiye bitunganye, kandi narababwiye ko mu minsi dutangura vyiza bategerezwa guca babikora ubunyene. Hanyuma ico abenegihugu bomenya, ishirahamwe Regideso ni ishirahamwe rya leta. Nta mwenegihugu uzota hanze, nta mwene uzota hanze. Igihugu kirakunda abenegihugu. Tuzoraba ngene uwo mugambi uja mu ngiro, mugabo n'umwenegihugu ntazoja hanze. Ivyo vyose turavyiga kandi tuzobikorerako. Umugambi ukogwe, mugabo nta mwenegihugu uzota hanze ngo turakwirukanye, ngo turakubomora iyi nzu, ngo eje tushireho ibarabara tudafise aho dugushira, kuko turi muri leta mvyeyi, kandi umugambi waje guteza imbere abenegihugu ntiwoja kubabaza bamwe. Mugabo abenegihugu bavyumve ko umugambi ari uwacu, umugambi ari w'Abarundi twese. Nk'aba muri ajya ama quartier atari viabilisé, barashobora guhanahana. Hari bafise nk'imetero 4, wo hepfo agaheba imetero 1, wo haruguru akaheba iyindi, zikaba zikwiza imezi 6. Ivyo babyikoreye vyoba vyiza cane. Abajeje intwaro bazobasigurira, natwe turiteze ko bazodutuma kugira tuze kubasigurira ngene umugambi umeze, kuko umugambi ni uw'iwabo. Kuko rirya barabara, si guca ibarabara, si ko ari Regideso yonyene bikeneye iryo barabara, n'abenegihugu barakeneye ibarabara, kuko urashobora kugwara ukaremba hamwe udashobora kugenda n'amaguru, agakenera umuduga uza kuza kugutora ugutware kwa muganga. Umva, birakenewe, ibarabara rirakenewe. Hanyuma kubera iki tuvuga imetero 6? Burya ibarabara rishobora gucamwo imiduga ibiri igahi ikabisanya n'imiburiburi ni metero 4, imetero 4. Hanyuma kubera twebwe tutanga amatara n'amazi, haruguru y'ibarabara dusizeho ipoto, turazigaza imetero 1 izojamwo amapoto, tuzoshingamo amapoto. Hepfo naho tusigaza haja itwiyo y'amazi. Urumva imetero 1 yatwaye haja amapoto, indi itwaye haja amatiyo y'amazi, hasigaza za metero 4 imodoka zishobora kubisanirizamo. Nivyo ni vyigwa, ivyo ni n'ama normes, nibiharuro mpuzamakungu duhurirako, si ivyo Regideso bayumviriye ubunyene. Kw'isi yose barabikoresha. Ibarabara ritonya riri ahantu hari amatara n'amazi ni metero 6, kuko urumva nk'itwiyo, ahantu hari itwiyo si vyiza kuza urahacisha umuduga, naho itwiyo iri munsi umuduga umuze urahaca, iyo twiyo iraheza haciye iminsi myinshi ashobora kononekara. Ugasanga itwira iramenetse kubera uburemere bw'izo modoka zose zirayicako. Hanyuma ahashinze ipoto nawe uravyumva, imodoka niho zagonga amapoto. Nivyo biharuro dukorerako, nivyo vyigwa dukorerako kugira tuvuge izo zirya metero 6 n'imiburiburi. Murakoze.